Дыдык, 19 арес. Пиос шоры учкон арлыдэз. Чумой Васьлей чебер кадь но, ӧйтӧт. Вераськем куараез шӧнгылес. Пельёсаз гон потэм. А-а-а! Пислэ Гожмек укыр кузь кыскиськем, оло, инэз ик йырыныз пыкыны медэ. Ачиз возьтэт, куссэ лектэ ӧлчиктоз, но ӧйтӧт. Борыка Машез ке верано, таиз пуклёк но пуклёк. Гур йылысен дон гинэ со туп сямен погыльскыса васькоз, но кытчы но уз кугӟа. Кудӥз меда мыным ярано кадь луоз ай? Тани муминыз валче гинэ улӥсь Дангыр но вань. Нырыз, ымдуръёсыз чебересь вылэм, синъёсыз но туж визьмо учко, сюлэмез ик чогыр-чогыр карыса порто, вырето. Нош малы меда солэн пыдъёсыз сиес кыӵ кадесь, пыдъёсыз артэ уг вуыло, йырыз но бадӟым, токма шорысь мушко йыр ӧз шуэ вылды. Туж шӧтэм каро адямиез таӵе лёгъёс. Ой, кышкемыт та Дангыр.